Ukrain teleefiriniñ 75 faizi endi devlet tilinde olmalı. Bu qanun leyhasını Yuqarı Rada qabul etti. Bu talaplar umummilliy yayınlav şirketlerine qoyuldı. Yerli telekanallar içün ukrain tili mündericeniñ yarısı farzdır. Haberlerniñ üçte 4 qısmı da ukrain tilinde olmalı. Bunıñ ile vaqia yerlerinden reportaj ve yırlarnı tercime etmemek mümkün.